Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.กิริยา นมัสการ ถวายบังคม នេះខ្ញុំព្រះករុណា ចូលមានដល់ព្រះដ៏មានព្រះភាអង្គនោះ ព្រះអង្គ ជាព្រះអរហន្តប្រសើរត្រង់ត្រាស់ដឹងនូវញេយ្យធម៌ទាំងពួង ដោយប្រពៃចំពោះព្រះអង្គ ឥតមានគ្រូអាចារ្យណា ប្រដៅព្រះអង្គឡើយ។ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahaṃ guṇasaṃ yantaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi saṅkhārehi abhipūjayāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātāti guṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi saṅkhārehi abhipūjayāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannaṃ guṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi saṅkhārehi abhipūjayāmi. ខ្ញុំសូមនមស្ការលើຄາថា អសិរសីបង្គំគុណទាំងបី ពុទ្ធត្រៃលោកាចារ សូមបន្តកុសល បន្តឲ្យខ្ញុំ ណាពេញបោសមាធិរិយតជនសាធុតោលេ សូមឲ្យកំចាត់បាប គុណទាំងឡាយឲ្យ ជាចិញ្ចាឆ្ងាយ ក្រៃអន្តរាយកុំបីមានដោយ កម្លាំងអនុភាពបញ្ញាលាជាប្រធានកងបញ្ញសីពា សង្ឃសាក៏មានមក ដោយគុណនមស្ការត្រៃរតនាប្រសើរខ្ពស់ សូមអានិសង្សនោះដល់ដោយថា sabbaditthiyatthāya anāhasabbadikkhiyatāya ca samasasavittānapasiriṃ sabbasamphassānaṃ parikkhiyatāya yāvadeva. Etāpi nāpadijjhāpanodhaṃ ācameyya apaccavekkhitvā yo paṇḍipato paribhutto so eva daveyya na madeyya na vaṇḍaneyya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihāsapparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṇhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti ācameyya apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassapadikkhiyatthāya anāhasapadikkhiyatthāya ca samasasavittānapasiriṃ sabbasamphassānaṃ parikkhiyatāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ācameyya apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaveyyābyatikkhānaṃ vedanīyānaṃ parikkhiyatāya abyāpajjha paramatthāyāti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. សូមឲ្យយើងទាំងឡាយសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នា កុំឲ្យមានរោគា ព្រមទាំងសាច់ញាតិសន្តាន ជួយថងប្រាំប្រសុចរិតឲ្យបាន សព្វថ្ងៃសាសនាមាន ធម្មទានសទ្ធាវនាកើតមកក្នុងលោកី ទាំងប្រុសស្រីមានវាសនាខំរៀនសូត្រអាន សាសនាព្រះទ្រង់ញាតបាន យើងមិនស្គាល់ខ្លួននឹងដល់ទៅឋានមានជាទីសុខសេមសាន្តและបងបានចាក់បនត Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. រតនាណាមួយ ក្នុងលោកមានច្រើនបែបច្រើនយ៉ាង រតនៈទាំងនោះពុំស្មើនឹងព្រះពុទ្ធរតនៈឡើយ ព្រោះហេតុនោះសូមសិរី សួស្តីកើតមានដល់ខ្ញុំ Ratanaṃ ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. រតនៈឯណាមួយក្នុងលោកមានច្រើនបែបច្រើនយ៉ាង រតនៈទាំងនោះ ពុំស្មើនឹង ព្រះធម្មរតនៈឡើយ ព្រោះហេតុនោះសូមសិរីសួស្តីកើតមានដល់ខ្ញុំយ៉ាងកែ ជាអនេកជន ឲ្យវិនាសទៅ មានសេសឡើយ សូមឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនា រុងរឿងចំរើន សូមឲ្យព្រះពុទ្ធសាសនាសាយទូទៅពេញសកលលោក សូមឲ្យលោកទាំងមូល បានប្រកបដោយសន្តិភាព ព្រះសក្យមុនីសម្ពុទ្ធទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថា Natthi santi paraṃ sukhaṃ ពុំមានសេចក្តីសុខដទៃក្រៅអំពីសេចក្តី